Aitäh. Kõik on väga lihtne, lihtsalt 15 euri. Korra segan sind, Pervaturi on, kes on kuulus ka selle poolest, et ta teeb täna teeb ahju liha, aga praegu võta väike paus ja ütles edu mulle, ja tema tõesti on siis võitnud peale selle, et ta on võitnud ahju liha. Ja tänane köögimäng ongi nüüd tuleb Pervaturi on ahju liha. Pervaturi on ahju liha, jah. Nii, aga paneme ette siis Pegirjonksi ratta ja nagu näeme siin suuri muutused, et siin on suured rahavood. Raha tuleb uksest ja aknast. Ja. Kristjan, kas sa oled tuttav selle uue Pegirjonksi kettaga või? Natukene ma nägin seda finaalsaate ajal, nägin, et raha on hakatud siin saates kohe kõvasti ära andma, et selle üle mul on ainult hea meel. Kellele ei meeldiks sula raha saada? Ikka. Nii, paneme kirja, vaatame, palju tuleb raha. Kui tuleb raha, siis lähme kohe edasi, põmme edasi siis minema. Ja kui tuleb spinnit, siis lähme kohe edasi. Laksti. 20 eurot, Pervaturi on. 20 euri. Kuule, Pervaturi on, ma teen sulle pakkumise. Me teeme 20 eurost keerutust siin vanglamängus. Siin... Või? Ja siin ei saa 10. No siin kuskil saa. Mida iganes teeks 20 eurost siin on keerutust. Siin 2 ongi maksimum. Ei, 5 vast. Või võtad 20 euri. Ma mõtlen, kui siin 5 on maksimum. Võtan 20 välja. Miljonise võite. Okei. Õige, tubli poiss. Õige, aga lähme teeme ise kuskil raiski, et ta näeks, et ta ei teinud õieti. Üks inimenegi näeks, et ta ei teinud õieti. No täna ta tegi, pani selle liha, pani sinna ahju. On, näed, isegi oleks saanud. Oleks, aga teeme ära, siis vaatame. Alustame kohe, mis pupka lööb meid maha. Kaks. Seda muidugi. Seda ma aga vaatame. No hea küll, vaatame. Vaata, Pervaturi, milles see ilma on? Me saame 10-sega boonusmängu praegu. Esimene 10-ne keerutus, mida Pervaturi ei tahtnud. Nägi. Ma teen samal ajal uut. Kohe tuli 2 ja ühe teeme veel. Boonus. Noh. Ole ja. Tege ta vai! Siit tuleb ju pappi kohe räike. Tuleb! Pervaturi on, no mis sa tegi? Ta vai! Ta vai! Pervaturi on, näigest ulu vajada! Aga ütleme, et ei ole midagi, Pervaturi on. Ütleme, lootuseks on sul prae liha, ütleme, seal ahjus. Võtad välja selle, sööd, lõikad, mõtled elule järele. Ja vaatab pangakontot, see on 20 eurot. Niimoodi ikka vana inimesele öelda pakkumisele ära, vana inimene pakkumine. Madis tegi südames pakkumise. Südames pakkumise Pervaturi on, võta 260 eurot. Ei, ma ei soovi, ma tahan 20 eurot ja liha süüa. Okei, eks meil vedas ka siin lõõbime sama. Aga tõmmame siit täna otsad kokku. Sellest hea saade oli, jah? Hea saade oli, aitäh. Aitäh kõige. Aitäh Madis, aitäh Kristjan. Nüüd ei julge keegi loobuda, ütleb DJ-st. Okei, aga kuule, ma panen ikkagi selle meie 2 euro panusega siin mõned keerutused.